O wel, sim gimmicks da fi tro yma. Dim tractor, dim lori, dim ceffil, ond dwi yma. Tafarn yr wythnos hon yw'r White Swan Llanon. Well i fi mynd mewn i weld beth sy'n digwydd yma. Mae'r dafarn dechreuodd ei fywyd fel y commercial dros ganrif yn ôl wedi cael tipyn o wedd newidiad dros y flwyddyn diwetha, ac erbyn hyn mae'r elfennau hen a'r traddodiadol yn plethu'n gelfydd gyda'r swanc a'r modern. Look out Lawrence Llewellyn Bowen. Dylan, siwr i chi, perchennog o White Swan yn Llanon. Wi yma yn y snug ystafell fach. Ers faint wyt ti wedi bod yn rhan o'r dafarn yma? Wedi bod yma, wedi 10 mlynedd nawr, yn gweithio yma. Wedyn bynnwn ni fe'n July llynedd. Nethon ni gyd o refurbishment gwaith, a go'n ni'n November wedyn. A wedyn, sut fath o waith oedd yn gorfod digwydd i ail wneud y lle? O, lot o waith. O, dim wedi cael ei wneud ers 1950s, so... Vintage. Well, yeah, basically. A wedyn, sut fath o dafarn yw i mae'n fyrlymus mae Heno yma? Sut fath o dafarn yw i o ddydd i ddydd? Tafarn eitha busy, actually, gyda locals, holiday makers, cynod dy sil, partio, nosadwn, live music, pethau fel yna. Yn teuluoedd yn dod yma, bob math, really. A wedyn, mae lot o bobl yn dod yma, pobl leol, i gyfarfod yma, nid jyst i yfed a bita. Ie, yn y tîm yma, darts teams, mae pobl fel Merched o Waw, pethau fel yna. Wel, Dylan, diolch am y sgwrs. Diolch i ti. Mae'n mynd i fod yn noson arbennig hyn yma, achos wedi dod yr holl ffordd o gwm fel ei mynach i ganu chi. Good thing. Diolch yn fawr. Goodbye. Ac mae'n hen bryd i fi cael sgwrs gyda'r locals. Wel, os dwi'n cael cyfle. Fel pwy chi gyd i dod hyn yma? Welsh Whisperer. Wel, chi'n edrych yn dda, mae'r boots da chi, lliw cywir, a mae'r jeans da chi, a fi'n gweld y cortyn fan hyn, a'r crysau, o'n i'n gwisgo Cris just fel hwnna gynharach heddi a hwn. Felly da iawn chi, boys, cadwch ymlaen, byddwch chi'n belo yn y dyfodol, gobeithio. Ers i Dylan ail agor y lle, mae tipyn o buzz wedi bod am beth y lle yn y Swan, a bob tro ti'n dod yma, mae tipyn o sport i gael yma. Maen nhw wedi gwneud gwaith special yma yn ail neud y lle mas, so maen nhw'n gwneud defnydd da mas o dafarn. Robin, ti'n un sy'n chwarae pêl-drod i'r tîm pentre yn Llanon. Pa mor aml chi'n dod i'r dafarn yma? Wel, ar ôl bob gêm a lot o'n amser ar ôl bob training session hefyd. Ni dod yma, mae Dylan tu ôl y bar yn rhoi bwyd i ni bob wythnos, a lot o'n amser mae'r tîm arall yn dod yma, so eitha aml. Da iawn. A Gerwyn fan hyn, ti'n un arall sy'n chwarae'r tîm. I bob pwrpas, ydy'r tafarn yma fel clubhouse fi chi mewn ffordd? Odi. Fel mae'n gweud ar ôl bob gêm, ni'n codi arian y raffles fel ar ôl bob gêm hefyd, a ni'n neud fundraisers a pethau fel ni. Dylan sy'n dweud taw fe yw'r ceffil blaen, ond mae rai boes rhwng y bar fan hyn yn dweud taw ti sy'n gwthio'r cart ar y cefn na. Fe yw'r ceffil blaen, sy'n dod dim di hynny. Yna fi'n trio leid yngoredd o fe ni wedi prynu'r tafarn ys yw'r flwyddyn yn ôl. Mae'n mynd o dda. Fe yw'r licensee fe maen nhw'n dweud, ond dwi yma i helpu bob eiliad o dydd ysgallau, a ar hyn o bryd fe fi'n gweud, bethau mynd yn hwylus dros ben. Ac ar ôl diwrnod caled o waith, mae'n hen bryd canu am yr union beth, shifto trwy'r prynhawn. Rhodyn gynnar yn y bore, mas yn gweithio oriau mawr. Yn shifto trwy'r prynhawn, maen nhw'n neud y job yn iawn, a lawr y dafarn i yfed tan y wawr. Mae yna ffarmwr o St Clair sy'n gallu bod yn fler, yn hoffi joch fach wrth weithio ar y tir. Oedd e wrth i'n stacio bales ar ôl bod ar y rails, ac os yw'r glas yn gofyn paid a dweud y gwir. Codi'n gynnar yn y bore, mas yn gweithio oriau mawr. Yn shifto trwy'r prynhawn, maen nhw'n neud y job yn iawn, a lawr i dafarn i yfed tan y wawr. Good things, Llanon and a White Swan, yeah boy! Ni'n tango nawr, whoopa! Yeah boy! Flat out!